The former president of all municipal budget officers of Ilocos Sur, former president of all Paso managers of the region. He composed and became popular with his song Suliso. Yan. Okay, para kanino ba kaya yun? He also composed the songs Hoy Sadut, I Love You Text Me, Pasalod, Sikat Ilubong Ko, Ayat Lagip Sonata, and many more from his 70 original composition. He also composed the song Basi, and song of San Ildefonso. He also recorded and composed the municipal hymn of Santa Lucia, the MBN Forest Station ID or PTV4 Ilocos Station ID, a stage drama actor, a composer, and performer. Napakarami na niyang kanta natin sa Ilocano, aduniti na may sagot na katatayon. And here to perform before everybody para sa Kanawidan Ilocos Festival 2015, mga kaibigan, palakpakan mo natin, welcome mo natin, Mr. Monro Callejo. Kanyak dagita mata mariknak ngada ibagbaga pinadas ko asikat ay liklikan nga magari di ginarukok ni adan liliklikan ka tunggal agwayasta tapno mapenggak tay tuirik na tatoy puso ket adan agin kugwa jak kayat nga adag ladingit kapuken ka nyemjak sangat magawidan Riknak kadai kikitam mariknak tasar bisambay bisibis itu inday kaunggan utobek ngarut riknak dorombek tay tuy mendosan asupapagap tay taayat ngay parpariknam kamu ya bo dati tikodaan nga ni-record dati yung numutibiyang Timakai-makai di title na natin madama-dama ikatilibre nga VCD. Ang kay makunag dito ay sakto lang natin makikita no sinuto muna ang tayag. Kay title na lang di magayo ikakiti VCD, okay? Na-record natin in 1996, di ba? Yan, pinakauna nga kanta natin ng Mutubiyang. Bigat amin, pinaimbag mo kanya, pinangayat mo to'y kawaw abyan, pinaragsak mo to'y malmal dayarik na, jak tubulos, kenta makasupapa, liniklikan ka, tunggal agwayas ka tapno mapenggak day tuirik na tako'y puso ket adda naging kugwa jak kayat na adag ladingit kabuken ka nyamjak sangat mariknak dasar bisa may bisibis dito inay kaunggan utobek ngarut dirik na nurumpeng dito wendosan asupapakat tay taayat
give up the good work. Okay, ladies first one. Barinahan na lang po. Ano muna? Okay, ito na yan. Soliso. Abay nga mo. Dati nga ang Dati mga Okay, Suliso. Okay, congratulations.